Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan pembangunan jembatan untuk memecah arus kepadatan lalu lintas di Jalan Sultan Adam hingga persimpangan Jalan Padat Karya mendapat sorotan dari anggota Dewan Banjarmasin, karenakan jembatan nang diwacanakan akan dibangun oleh pemerintah kota nantinya berupa jembatan gantung. Pembangunan jembatan untuk memecah arus kepadatan lalu lintas di Jalan Sultan Adam hingga persimpangan Jalan Padat Karya mendapat sorotan dari anggota Dewan Banjarmasin dikarenakan jembatan yang diwacanakan akan dibangun oleh pemerintah kota nang panjangnya sekitar 80 meter nang membentang di kawasan Sungai Andai, Cemara Ujung ini berupa jembatan gantung. Sementara jumlah warga nang mendiami kawasan Sungai Andai, Banjarmasin Utara ini lebih dari 40.000 orang. Anggota fraksi PKB DPRD Banjarmasin, Zainal Hakim, wayah ditakoni Prima TV, jelang kamarian Rabu 24 April 2024 memadahakan, ketika ingin melakukan pembangunan maka harus pula dipikirkan wan dipertimbangkan nang diambil. Di antaranya harus ada output, outcome, benefit, wan impact-nya. Sebagai warga Sungai Andai tentunya berharap keberadaan jembatan tersebut bisa benar-benar bermanfaat dalam konteks memecah arus lalu lintas, kada hanya menjadi kewajiban belaka. Apa, warga di Sungai Andai berharap bahwa keberadaan jembatan itu bisa memang betul-betul bermanfaat dalam konteks memecah arus lalu lintas. Bukan hanya ketika bicara itu dilakukan, apa, dilakukan pembangunan hanya untuk menunaikan kewajiban Pemko bahwa ini sudah dilakukan pembangunan, tidak seperti itu. Bahwa ada fungsi dan, apa namanya, benefit dan impact-nya terhadap pembangunan itu. Dan ini tentunya juga harus menjadi perhatian pemerintah kota bahwa ketika dilakukan, apa, pembangunan jembatan di sana, tentunya ini memang betul-betul bisa, apa, memecah arus lalu lintas, apakah itu roda dua atau roda empat. Anggota Badan Anggaran DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan sudah menyampaikan permasalahan ini pada dinas terkait serta akan kembali melakukan pembahasan. Tujuannya supaya anggaran pemerintah ketika dipergunakan untuk melakukan pembangunan bisa bermanfaat bagi sabarataan urang. Wacana pembangunan. Sudah kita sampaikan kepada pihak terkait dalam hal ini PUPR dan, apa namanya, mungkin dalam waktu dekat akan kita lakukan, apa namanya, pembahasan lanjutan seperti apa, sehingga memang yang paling penting itu adalah anggaran pemerintah itu memang ketika dilakukan pembangunan menghasilkan sesuatu yang memang benar, apa, benar-benar bermanfaat untuk masyarakat. Itu aja. Rencananya konstruksi pembangunan jembatan gantung nang anggaran mencapai 26 miliar rupiah tersebut akan dimulai awal Juli 2024 mendatang. Pengerjaan tahap pertama untuk struktur utama jembatan akan menghabiskan anggaran 12,6 miliar rupiah.